No tabatin indikashon di ningun impakto, ku nos a yama un boto a dal, no. No, e berdat e ta den un lugá ku hopi aktividat humano, pero e no tabatin indikashon di esei. Loke si e tabatin, ta loke nos ta eksperensiá hopi den e area aki, ku e tabatin e tabata malu. Dus e tabatin su kurason, e tin un problema króniko di kurason, pa kual ya kaba e tabata débil, e tabatin un infekshon haltu, ku ta hasié mas débil, pa kual nos, konosiendo ku aki ta un sheltering area, pa kual nos a saka e konklushon ku nan mester ta aden kaba. Anto riba esei a bin e ora e sonido di e pipanan ku di metal riba metal, ku a pone nan bai den pániko i ora tuma kamindanan robes i pega i strand. O stranding shock tambe ta un stressor pa un animal ku ya kaba ta vulnerabel dor di malesa, dos diferente tipo. Awo, dus esei tur huntu e ora nos a purba di yud'é di tur sorto di manera, pero el a bin fayesé toch di un fayo di kurason. Awo, un malesa di kurason króniko por tin hopi kousa, pa kual nos no sa ainda kiko ta i nos no sa e infekshon ainda tampoko. Pero mester kòrda kòrda e diferensia di malesa di dolfijn ta otro ku pa hende, pa ser humano. Aha. Kiko por hasi den futuro, pa puntra mi tambe. Kiko ta bai hasi den futuro? Pa di promé, un kos ku ta hopi importante, mi ta gradisí full e komunidat ku a yuda i a respetá i a duna hopi aporte, ta algu inkreibel pa eksperensiá, pasobra hopi di nan a tuma kontakto ku nos. Nos no tin tempu mes pa tuma kontakto ku hopi di hende i nan mes a bin pa yuda, kual mi ta gradisí masha hopi mes. Den futuro tambe ta hopi importante pa tin un maneho fiho pa situashonnan asina, vooral pa hendenan ku tin aktividat den laman. Kon pa komportá nan mes i kon pa kolaborá pa no kousa mas daño na e refugio di delfinnan ku tin na Aruba, ku ta algu hopi úniko. So ku ami sa ainda no tin otro lugá, ni Kòrsou ni Boneiru tin e situashon ku nan ta bin aden pa rekuperashon òf fayesé. Na Boneiru tin dolfijn tur ora, tur dia, pero nan ta pasa bai trankil i salú. Aki nan nan ta echt bin usa nos laman manera un tipo di klínika di un hospital pa nan rekuperá. I nos tambe tin ku respetá esei.